¿Qué tal mi gente linda? Le habla el Capitán Yandel para invitarlos este próximo 23 de mayo al concierto más esperado en Latin Explosión 2015. Los espero en Patriot Center. Estaré cantándole un poco de lo nuevo, un poco de lo viejo, de toda mi trayectoria. Lo dice Yandel, la leyenda viviente. Patriot Center. Todo el mundo moviendo cadera.